Do you fear the modern world? Feel the future. Salut tout le monde. Le plus catatonique des chanteurs de métal semble avoir trouvé un remède à sa mélancolie maladive si belle. Jonas va mieux et son groupe Catatonia revient avec un nouvel album intitulé Sky Void of Stars, le premier de leurs disques que j'achète en digital. Pourtant, la pochette est tout simplement sublime avec ce puits de lumière verte dans un paysage urbain et ses corbeaux en contre-jour, le genre d'artwork à déguster en vinyle. Mais voilà, je ne me suis pas résolu à la dépense, peut-être parce que Sky's Voyager Stars ne le mérite pas. Le nouveau Catatonia propose onze morceaux que l'on pourrait qualifier de Pop metal progressive pendant 50 minutes. Exit la mélancolie douloureuse qui faisait la beauté de leur musique. Ici, le metal prog est sans réelle surprise, parfois vaguement mordant comme dans Austerity, souvent terriblement convenu comme dans Colossal Shade. Alors, il est vrai que le groupe a dû se réinventer avec deux départs majeurs en 2014, ceux de Daniel et de Pierre. Mais cela n'excuse pas tout. Sur cet opus, les claviers sont très présents, comme dans Opaline, et les refrains à répétition meublent des paroles peut-être moins inspirées. N'empêche, la voix ensorcelante de Jonas fait toujours mouche, même s'il abuse des faits à mon goût, comme dans par exemple Dragmoon. On se laisse prendre par les différentes atmosphères de l'album, mais je n'entre pas en transe pour autant. Plusieurs titres retiennent toutefois mon attention, comme Le Sublime Author, qui est certainement mon préféré des onze. Il se dégage une belle énergie, le chant y est particulièrement soigné et les guitares nous livrent un fabuleux solo, tout le contraire de Impermanence. Syrah est un bon exemple de cette pop metal, un semblant d'énervement, une rythmique de supermarché, un non instrumental et un refrain à deux balles. Et même si Atrium pourrait rentrer dans cette catégorie, car il est composé comme un tube, il fonctionne, sans doute grâce à son refrain vraiment accrocheur. No Beacon To Illuminate or Fall prend un peu plus de liberté musicale avec le carcan catatonique. Notamment les claviers et les guitares qui prennent leurs aises pour une fois et le chant qui sort de sa ligne mélodique de confort. Et puis Absconder termine l'album de manière relativement abrupte. Genre on ne savait pas comment finir. Vous savez, nous ne voulions pas rater notre avion. Ouais. Il ne faudrait pas comparer Sky Void of Stars avec un Dead King ou un City Burials. Mais comment faire à part sombrer dans l'amnésie? Ceci dit, après les avoir écoutés, je me rends compte que je suis nettement moins avide de ce métal mélancolique qu'à une certaine époque. Sky Void of Stars plaira au plus grand nombre, mais sans de pas aux puristes de Catatonia. Toutefois, vous pouvez le découvrir sur Bandcamp pour vous faire une idée. Après tout, ça ne coûte pas cher. Voilà, c'est fini pour cette nouvelle formule. J'espère qu'elle vous a plu. On se retrouve la semaine prochaine pour une nouvelle chronique. Bisous!